alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Hás gorí añí onorár uggwá bái U Khin Maung, aijja RRI or torfóttun añí aró ekbar házir óiyi kessú Arkanor modé solodde hálot loi, ar kessú bidecór hóbor loi óre onorár muúntu házir óiyi. Aijja ekkuri 9 tarík, 5 mac 2024, Rohingya koumor uore becá becí zulúm ottasar gorédde inor babute hoiyúm bóli acá gorír. Zibá Bormar terrorist Magbagi asé, Magbagi ókkole Rohingya koumor uore becá becí zulúm ottasar goré, genocide gorédde inor modé Rohingya koumor honó cánti nái. Ar Rohingyar koumor báiyaindór honó zaga, honó bari, honó bíça íngilla derbedilla óigiyé dé, borbad gorí felaiyé dé Magbagi ókkole. Ar militariye goittó sár ki, Magbagiye goittó sár ki, ehón militariye hoódde Rohingya fuain añáráre gola foribó, ar golai di inore añára hókumotor modé golai training goráiyi. Ar Magbagiye hoódde añáráre tuáñrattú fuain diya foribó, zodi cé nododdo dekíle tuáñráre añára becá becí genocide goijjúm, mari felaiyúm, gór duar furadde felaiyúm bóli hoiyóre Magbagir torfóttun íngilla duniyar koumor íngilla muúntun aiyóre íngilla duniyar hoói hoódde íntu dahá zar. Kintu tará ehón añárár Mundúre saidé íngilla ziín fara ókkol, Nolboinna, Siddafara, ziín niki farar modé asé manúic ókkol, inor modé yó góli gorí, góre góre góli gorí, zodi cé morotfuain loi nofaddó dekíle maiyafuaindóre átai átai ziín cúna faní, ziín thiañ fuicá átai óre beggún loi féler. Ar zodi íngilla morotfuain faiyé dé dekíle ítare mari dóri óre góttu nelai loi zargói, loi zai baade zasé taráre mari féler dé íngilla dahá zar. Kintu Busidongor ekuli yó íngilla Nakena dhálar modé yó kessú Busidongor hári manúic, Mondúr dhálar modé yó kessú manúic Rohingya giyé, éçe yó ehón hái nofarí, hána hái nofarí, loi nofarí, ar uáicca tirícca mori zargói, ar Magbagi eddúror modé taráre íngilla guli mari mari óre, lonca mari mari óre, buñí mari mari óre, íngilla zalai óre, fúçai der dé íngilla, mari féler dé íngilla dahá zar. Étella añára Rohingya báiyain tuáñra aijjó foijjonto zodi nobuzó dekíle, kintu Rohingya koumor uore becá becí zulúm ottasar gorédde. Rohingya koumor báiyainde aijjó foijjonto nobuzér. Ar ehón Rasidongor éçe yó Mondúr, Busidong, Rasidong, ar íngilla Mamrar modé Kiyottor éçe yó becá becí Magbagi ókkole íngilla hórkot gorér, íngilla larái solonor zoriya Rohingya koumor Busidongor éçe yó Fummali, Sindong, íngilla Sabidong, ar íngilla Leruwari, ar Kuainor modé yó becá becí manúic asé dé íntun uçí zaitó goi hoiyé fara sári óre, ar zodi tará noudhóddo dekíle taráre becá becí operation gorí solaibó, ar éçe zedún manúic táibo tógoi ítara morot diya nosaibó bóli hoiyóre Magbagir torfóttun íngilla pablikore húciyar diyé dé íngilla dahá zar. Ar yar bade duisára partor modé Bangladecór ziín niki kemor modé Rohingya koumor uore becá becí genocide gorér. Ar RSO dormiyanor modé zibá niki Rohingya koumore ehón tará mari félaibolla becá becí duniyar koumor muúntun íngilla manúic mari mari óre duniyar koumor muúntu bídibi ani ani dahár. Ín fura duniyaiye dekónor zoriya fura duniyar koumottú Rohingya koum ín cók aigiyé goi. Étella RSO ye kemp 3 or modé, kemp 5 or modé, kemp 4 or modé, 004 modé becá becí operation solonor zoriya RSO ókkole añára Rohingya maa boinaindóre íngilla ehón guli sorar becá becí íngilla tará hókumot loi óre bol gorónor zoriya becá becí ehón mara dara gorér. Ar Rohingya maa boinaindóre aijja yó kemp ratiya, kemp 5, kemp 3 or modé becá becí RSO ókkole gól gorí gorí mari féler dé. Magbagiyé zíngilla gorér, íngilla RSO yó gorér dé ítolla bóli óre Rohingya maa boinaindóttu nobadda cóigiyé goi. Rohingya koum ín oçé zaileyó ratiyar, oçé zaileyó latiyar. Rohingya koum ín íngilla dorbedilla ói zargói dé ítolla, borbad zargói dé ítolla bóli Rohingya maa boinaindór honó bisar, honó zagar modé honó maa boinaindór íngiri bisar der dé honó bisar nái. Kintu tor Rohingya maa boinainde aijjó foijjonto buzí nuaiyé, Rohingya koumor lidar aijjó buzí foijjonto nuaiyé. Kintu hodún báiyainde ARSA dormiyanor modé ARSA ye ki gorér, Arkanor modé ARSA ye ki gorér, ARSA ye ki gorér nogorér, yían onora Arkanor modé zaiyóre buzí faribá de, Arkanot zaiyóre ki gorér ki nogorér ín buzí faribá. Étolla hoóidde tuáñra báiyain, ARSA re attack gorí nuaicce, ARSA hoóde íba kemor modé nái. ARSA Arkanor modé ARSAr endilla ARSAr bahana di diyóre tuáñra Rohingya koum fúraibálla cesta no goijjó. Tuáñra ziín niki gór duar báñgi félo, zamai táile tók goi, endilla fuain táile tók goi, endilla no sai baade tuáñra ziín niki maincór gorib gondar, endilla maincór gór ókkol báñgi felor, endilla fuain mari felor. Tuáñra iín de asé ar uggúa añárar nojuwan bái uiththó sailé uçí no faribó, ótolla onorá ze hórkot iín gorór, iínottú basai rakó. Tuáñra iín no goijjó, tuáñra zodi endilla Rohingya koumor uore endilla genocide goródde, endilla koumor uore hórkot goródde óile Rohingya koume tuáñrare honódin eri no dibó. Tuáñra ettór modé tuáñrar maa boinain de tuáñra buijjé no, to basi no faribó de tuáñra no zano. Kintu tuáñrar uore hoddúr musibot aibó, mumikká tuáñrar life ore tuáñra sóliyó. Kintu Rohingya koumor uore beca beci ocánti no di. Iín Rohingya koum, Rohingya koum iín age bekuf accíl de, ehón bekuf nái, ehón beggín mobile uore ehón beggín teknikar zobana ói giyé de, etolla buli ore zasse Rohingya koumore ar duk obas iín no diyó. Tuáñra ziín Rohingya koumor lidar boinno, tuáñrar uore attottor bodda bodda zulum aibó de yián tuáñra no zano. Tuáñrar life ore tuáñra beçi fuaindor uore zu saiyó. Tuáñra beçi ziín biya goijjó, iínor uore zu zindigir uore zu saiyó, noóile tuáñra endilla hórkot no goijjó Rohingya koumor uore. Añárar torfóttu eddúr, yar baade ar ziín niki Canadar Prime Minister oddúa ar Australiar Prime Minister hotá hoibar ezazot asé de. Bangladecor Prime Minister Sheikh Hasina loi ore online or modé, mocuwarar modé Rohingya refugee r babote hotábattára soillé de eriyó. Rohingya koumor refugee r modé endilla genocide gore, Rohingya koum ehón beca beci camp or modé ocántir modé asé. Ar Rohingya koum ehón solafira háite loite beca beci muckilot ói giyé goi. Rohingya koumor uore endilla Bormar modé joldittú joldi wafes endilla repatriation gorónna beca beci duniyaittún endilla beca beci mehénnot gorí zoónna beca beci behétor buli hoiyé de endilla dahá zar. Kintu Rohingya koumor báiyain de ar endilla ehón tará racon fottor homi giyé goi, aró tarár torfóttu hoódde. Baade ehón zibá niki Australia Prime Minister oddúa ar endilla Canada Prime Minister, Bangladecor Sheikh Hasinar tará ziín mocuwara goijjé repatriation or babote ze tará endilla mocuwara goijjé online or modé. Ar Rohingya koum ehón cánti nái, ar beca beci ocántit Rohingya koum iín aónor zoriya añáráttu beca beci muckil ói giyé buli hoiyóre Prime Minister Sheikh Hasinar torfóttu taráre zuab de de endilla dahá zar. Ar yar baade endilla OIC ttu ar endilla 45 Right ottu Rohingya koumor uore aró suiye endilla genocide gorédde, hóraf ham gorédde endilla tarár torfóttu statement ókkol leké de endilla Rohingya koumor cánti nái buli hoiyóre camp or modé tarár torfóttu hoódde endilla dahá zar. Ar 45 Right or uggúa hotá hoibar ezazot asé, director zibá niki íbar torfóttun endilla zuab dedde. Rohingya koumor uore tará genocide háiyore Bormattú Bangladecor refugee boinné. Ar tará, tarár party hodún hóraf manúic hodún tuliyóre Rohingya lidar ókkol hodúne. Tará aziya Rohingya hodún gorib gorib maa boinaindóre genocide gorér, ar haçi féler, ar taráre gór sára banai féler, camp ottún endilla taráre lari féler, ar endilla taráre endilla gór sára gorí féler, ar endilla taráre bari sári gorí féler, ar beçi fuain síñor gorí féler, tarár uore beca beci endilla zulum ottásar gorédde yían ó asé 45 Right ottú tuli aiccé de endilla tarár Twitter account or modé lekí aiccé de endilla dahá zar. Ar endilla tará aró endilla hoódde, Rohingya koumor Bormar modé genocide gorér goré Bormar hókumoti yó gorér, ar endilla terrorist Mog bagi ókkol asé, tarár uore beca beci zulum ottásar gorédde yíanolla. Ar Rohingya refugee ókkolor wafes Bormar modé nizor hók loi, nizor ain loi, dónnan beca beci torki óiye bóle, mane joldittú joldi tará duniyaire, duniyaittú mehénnot gorí zónnan beca beci endilla añáráttu beca beci kúci gorónnan beca beci behétor buli hoódde endilla tarár éçe lekké de endilla dahá zar. Ar yar báiyain ótolla añára zedún niki báiyain de koumor hókor báiyain de zedún niki añárálla babote mater, añára endilla kúne kúnittún Rohingya koumore aijja duniyar koum beduni koum ókkol yó to aijja añáráre endilla añárálla buli mati zar, añáráre ze genocide gín gorér, tuáñra zendilla Rohingya koumor feçottú óiyo, endilla tará hodún bedunir feçottú ói baade yó aijja añára Rohingyalla mata forer. Aijja añárar feçottú óiye de ítara añárálla no mati, bedunir feçottú óiye de ítarattú añárálla mata forer. Étolla hoóidde báiyain, añárattún ettefak uggúa unite uggúa koumor uggúa buk banai íbar modé beggúne uggúa ek óiyoré zasé endilla ham gorónnan beca beci añárar Rohingya koumor lidar báiyaindóttu behétor. Kintu ek báiye añáráre aró Mog bagire, añára Ruáingga yutor fuain doódde, íngilla tuáñra ki munafek, ki tuáñra náki ken? Ar añára Ruáingga fuain tuáñrar maye biyaiyé de néki? Ar tuáñrar bafe biyaiyé de néki? Ruáingga fuain de edún duk gorí nahái nolé fuain biyaiyé de. Aijja ín tuáñrar maa bafe biyaiyé de néki? Fuain dóri dóri Mog bagire bisiyóre, Mog bagiye dase guli mariyóre mari félar hoóde yían ekká cóos hotá nái. Ar tuáñra Briticor mazé bái ainde ki hoór, Briticor Prime Minister ókkole ki hoór, ar tará añárar babude keén gorédde, ar kiyólla ki keén hoódde, iín tuáñra nobuzó néki? Tuáñra iín hálot nobuzó néki? Tuáñra duniyar kanun nobuzó de né? Ar íngilla kemot gore gore Bormat gorér, ar íngilla oinno oinno Mog bagi tueme nai íngilla Ruáingga koumor uore dhoóñr dhoóñr lidar ókkol asé de, iínoré enzam di diyóre íngilla tará statement ókkol beca beci bair gorér. Ar íngilla añár hásot goli goliyóre aró íngilla bái ainde. Ar íngilla ehón Busidong, Mondu, Rasidong, tará ziín ókkol ehón íngilla OIC modé, ICJ modé, Gambia modé, íngilla ICJ modé, 45 right modé, íngilla human right modé, íngilla human right or uggwá director zibá Zafar Ahmod ibá asé, ibá Ruáinggar babote, íngilla Ruáinggare genocide gorédde íngilla tará ibár torfóttun íngilla statement ókkol bair gorí gorí íngilla duniyar koumor muúntu aní dedde íngilla dahá zar. Ar Malaysia táke añárar zibá mastor Zafar Ahmod zibá hoór ibá koumor babote ham gorí zadde yíanolla beca beci cúkuriya. Añára Ruáinggar babote ham gorí zadde yíanolla bóli onoré añárar torfóttu beca beci cúkuriya. Aziya hóbor edún añárar hóbor saiyó de yíanolla beca beci cúkuriya. Añárar YouTube channel subscribe goríba, añárar Facebook page ore follow goríba. Añárar hóbor saito mone hoódde gile añárar RRIO TV channel or modé golile añárar daily update onora faiba bóli añárar torfóttu acá gorí. Ar añára Bangladecor hókumotoré beca beci cúkuriya, íngilla public ókkole yó beca beci zonogonolla hókumotolla beca beci añárar Ruáingga maa boinainde dua gorí de íngilla dahá zar.